guarda che le orme sono ancora attacchiate aspetta che sennò se noi buttiamo un po' di rincorso e vai là sopra bravo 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 dici la passaduta no mettite dritto qua mettite dritto lì da solo ok ok vai levate da là però oh lo vedi col blocco lo vedi col blocco che cazzo ma gli addi al simone va ah fuck ah fuck Sì